Shalom, horas mari hita damang dainang donga saha porsia pasu pamusedo hota guru gonggo pe papa di acara cepek alai maripola. Adora sopinato sasatani debata jumulo hita martangya. Debata jahuba para sirona sumur mulate basa wanami tuan ya sirham naing tumagion hatam ham. Uka prohado pikiran nama asa mangula marparbui hatam yoga sa Jesus Kristus martangya kami sesapa murham. Amin. Hita damang dainang hatani debata di hita di bagasa sadarion hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2020 natar surat di Psalmen bidu 20 ayat tul sonom madidok disi ai sai solpado di mataku dengan basam jala marparangau di bagasan hasit tongami ido anggo sahakna hita kadonga saha porsiaon diokuhon si David do di bagasan ngoluna asini rohani debata dengan bahasa ni debata di bagasan ngoluna ai dirupi do ibana didongani do ibana di bagasan ngolunon nakpe gudang akatan tangan paruk kilon si taonon alai pos do rohana di debata gabe margugu ibana di bagasan ngolunon alani asini rohani debata dang mabiar ibana mardalan ai di bagasan ngoluna di yokone ibana do marparangi do au di bagasan hasito di bagasan hasitongan di debata jol mana mardala di bagasan hasitongan di debata diurupi do debata do ibana dengan bahasa di debata tarida do itu jol mana mardala di bagasan hasitongan di debata alai bolo jol mana manibil siadala lo monerohan di debata tak bereng ma di ujungna dang gabe dengan ngulu ni jolma akka na papeol uhum alai bolo jol mana mardala di hasitongani tarida do iparbueni nak pe gudang akka tantangan, nak pe akka gudang akka cobaan diadopi, alai pos do rohana di debata, urupan di debata ro, alani tabadau ma akka hajahaton, akka panggete-gete, saluhuna naso di halomon ni rohani debata, tabadau mai. Airang lomo rohani debata hita mangulu di bagasan haulumon, alai lomo rohani debata hita na porsiao mangulu di bagasan hati urun di debata, mangulu di bagasan sinodangan di debata, ai macai asido roha. Tabereng mak didok songone di sekolah minggu aduh sedihnya naik kereta api buatan iblis jalannya rusak yang naik anak iblis yang membawa supirnya ngantuk-ngantuk alai macaringan macauli aduh senangnya naik kereta api buatan Tuhan jalannya lurus yang membawa supirnya bagus yang naik anak Tuhan songoni do tudusan anak kita molo hita mardala di dalam naso sitong na pasti ngirido ai gabe di haholo mahita supir tapi sibolis ma dang macaring gabe perdan ngulutan alani komana hadoi dari bagasan nguluton totok hati dakon hasitongani di bagasan nguluton kebenaran itu keadilan itu harus kita perjuangkan di bagasan nguluton pos marohata di debata asirwani bata madongani hita porsia mahita amin martangyang mahita debata jahuwa para siroha ilu tututhan iko pos do rohanami di hasitongami maulah holomo neroham asiroham pargogoi urupi hame tukam di bagasa Jesus martangya kami suram sak monoham amin horas